Witam. Dzięki uprzejmości ekipy ze sklepu Pióroteka kolejny raz prezentuję nowości parkerowskie z serii Pionierów, poświęconej pionierom. To model Ingenuity, którego mam tutaj dwa przykłady, pióro wieczne i długopis. Zacznę od oczywiście pióra wiecznego, kartonowe takie prezentowe opakowanie. Pod spodem mamy dwa długie naboje i dokumentację skromną papierową. Oto Ingenuity, model z właśnie edycji Pionierów. To wszystko stal, trochę tutaj ten korpus wygląda jakby to była stal szczotkowana, pokryta takim bardzo ciemnym, ładnym, szarym odcieniem. Skówka, jak i wszystkie pozostałe elementy pokryte są warstwą powłoki złotej PVD. Oczywiście jest tradycyjna parkerowska strzałka, która pełni funkcję klipsa. Z góry mamy taką plakietkę bez żadnych napisów. Z dołu taka sama, tam była matowa, tutaj błyszcząca. Dość długa sekcja, takie wzdłużne żłobienia ma, taki kołnierz na końcu. No i oczywiście plastikowy spływak i pozłacana, tak jak już mówiłem, stalowa stalówka. Korpus i skówka schodzą się równo, a tutaj oczywiście skówka zamykana na zatrzask. Wygląda on na bardzo stabilny i nie sądzę, żeby skówka spadała. Kolejny truizm, parkerowskie pióra tolerują tylko naboje i konwertery parkerowskie. Na stalówce mamy tutaj oczywiście kolejną wersję projektową strzałki parkerowskiej. Sekcja dobrze się tutaj trzyma. Można skówkę z tyłu założyć, chociaż nie sądzę, żeby to było konieczne. Pióro jest naprawdę dość długie, a założenie skówki z tyłu troszkę zaburza pewnie środek ciężkości, go znacznie podnosi. Bardzo ładny wzór tutaj mamy, ten już nieraz go pokazywałem. Powtarza się on na długopisie. Tak naprawdę końcówka długopisu bardzo przypomina skówkę z pióra wiecznego. Jest aktywowany wkład przez przekręcanie i tutaj mamy taką specjalną końcówkę, która się odkręca i tędy wymieniamy sobie nowy wkład. Także nie ma tutaj żadnych problemów z wymianą, wszystko gładko wchodzi. Oczywiście troszkę siły w to trzeba włożyć. Takie same zdobienia, tak jak mówię, charakterystyczne dla tej serii. No tutaj ewidentnie widać, że ten model parkerowski jest najdłuższy od Duofolda, Soneta, Lamy Safari i Pelikana 140, czy ze skówką, czy bez, jest najdłuższy. Daje to 14 cm i milimetr długości z założoną skówką, natomiast bez skówki mamy 13 cm i 2 mm. Średnica w połowie sekcji to 11,5 mm, a w najgrubszym miejscu pióra prawie 14 mm, 46,5 gramów wagi. Próbka pisma, parkerowski Blue Black. Tutaj tylko powiem, stalówkę zamoczyłem, nie było nabierane do konwertera, natomiast pisze się bardzo przyjemnie. To taka klasycznej grubości FK i jak tutaj widać, pisze się nią dość przyjemnie. Spróbuję jak tutaj bez nacisku, ale tak jak mówię, stalówka była tylko moczona. Bardzo za to dobrze wyszlifowana z drugiej strony. Cieniutka XF-ka wychodzi przy takim odwróceniu. Ten model na pewno tylko dla tych, którzy robią duże pióra. Dla ludzi o małych dłoniach pewnie będzie stanowiło to troszkę problemu, ale może się mylę. Natomiast ta nowa
Skówka we wszystkich edycjach tego modelu bardzo ładnie się naprawdę prezentuje i jest to pióro moim zdaniem godne uwagi. Dziękuję, do usłyszenia.